Lucian, viste a Mnibla? No, no lo he visto. ¿No lo has visto? No. Yo dá mane gorila, mo ganda na começa com Ai, que tá Ei, eh, disseste uma gorila? Sim, por quê? Foda-se, fizeste muito bem. Fizeste muito bem. Pô, tu tem que estar com um homem como eu, pá. Foda-se. Queres dar uma volta? Sim, claro. Oh, vamos nessa então, pá. Olha, você. Edson, voy a Mnibla? Não, moço. Moço, eu conto uma história, mano. Onde você tá dando um dama no comigo? Moço. Olha, olha. Oh, olha, o negro era assim, xixi. Comigo. Moço, voy a Mnibla ou não? Mano, não quero me livrar, moço. Vai fazer tempo, mano. Então acaba de contar a história, moço. Bata o mão no cu. Não, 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 não. Não, não é brincadeira, moço. Kaya mi, puta, mi que esta, mi na gorila. Mano, mi negro do suco assim, mi negro gorila. Nossa. Não é que tá falando nada, Mnibla. Mnibla é mentiroso. Tá contando só mentira.